A video disi na die bepaalde VAP's maar niet allemaal, maar bepaalde VAP's maar zij conform mi lastig dat mi tijdlijn en mi werika ba fasandati mi otaki trafasino san a kaulo Chandrika Pesa Santo kisa amandu ama mekwan contract giwan kaulo drugsdealer sa ama be puru fa DNA lijst dat Chandrika Pesa Santo ki ex-inspecteur van politie daar mij mekwan contract daar man pota mandra pegi mevrouw Simons nanga dienstauto nanga ome money per maand zwart op wit ama seta sandati Chandrika Pesa Santoki deo charman nanga per tap nanga munsi den kaulo da seta sandati dan nou ala de mandati be pura mandati fa DNA lijst da want tu kaulo VAP's no man shi ete dat Chandrika Pesa fout dan we kon van mi lastig we siki in we kaulo edeno uno man shi dat Chandrika Pesa fout no uno kunnen jullie dat niet zien? Zien jullie niet dat Chandrika Pesa Santoki ama fout? Ama e puro een koude drugsdealer van DNA-lijst. Chandrika Pesa Santoki puro man van DNA-lijst. Daar ma go pota man dat begi mevrouw Simons nanga dienstauto met contract. En toch want to koude VAP maar no man begrijpt ete dat as dat die fout. Dan we kon van mi lastig tap mi tijdlijn. Mine taki VAP moro en misschrief sami wani en if you wani verdedig VAP dan je go verdedig VAP tap je tijdlijn no contact met tijdlijn kon verdedig no contact met tijdlijn kon schrijven no wan kaulo sami mi barui omelezi kaba en mi weri fasan dati no Chandrika Pesa Santoki deo charman nanga munzi nanga per tap ala den kaulo dis be beloof me wasan die dok de man be beloof me nooit de man no kon den kaulo afspraken na dus mi no kaulo VAP man ko val mi lastig tap mi tijdlijn u stop nanga sandati ala gado de me blok ala gado de me blok wi ala gado de me barwi tok we ko val mi no tok we ko nanga kaulo we ko val mi lastig tap mi tijdlijn u stop nanga sandati re Chandrika Pesa Santoki bij hem moeten jullie zijn. U go tapa man tijdlijn. U go dat bego aksja man vragen. U no kon val mi lastig tap mi kaulo tijdlijn. Ano we bij mi internet gimme. Ano we e bij mi wifi gimme. Dus a kaulo dat moet stop nou. Laatste lees sambar uno. En a kaulo Chandrika Pesa Santoki. Nanga deo charman de mamu bij mi kaulo monete da usabi. Bepaalde VAP'ers e kon val mi lastig tap mi tijdlijn. Mo wasko uno baka. Mino wan contact nanga lastig sma voor VAP. Unom kon schrijf next op mi tijdlijn. Mino wani. You ab wan tijdlijn ook toe. You mag schrijven op je tijdlijn. Atakru fesimang. Muna. Mohabir. Ama kon schrijf walo rommel op mi tijdlijn. Muna. Ote yo lever den gronden in baka. Oteo lever a vliegveld in Baka, die domein. Oteo lever ala de hectare grond Baka terug, die domein. Dus no kon lul tap mi tijdlijn jere muna mohabir. No kon lul tap mi tijdlijn. No kon bomoei nanga mi, no an contact nanga you. Mine taki gi VAP moro. Te wan do you kaulo sani, mine bomoei in you sani. Mine bomoei in you kaulo soort fuck up business sa seti. Mine bomoei. Dus no kon kles mi, no kon lul mi. Mi no wan ablas fu no wan VAP. A enig sans amipsa. A kaulo Chandrika Pesa Santoki. A man pay mi money. Verder niets. Mi no wan kaulo VAP man kon van mi lastig tap mi tijdlijn. Mi baru ome lees ik ba uneyere. Ome miljoenen, ome miljarden ufufuru na alla de ministeries. Alla de ministeries u leeg. Ufufuru, alla de money. Alla de sabi voor de ministerie ufufuru. Binnen 5 jaar hebben jullie alles kapot gemaakt. Fai dape bakoven fabriek. A directeur op een money potina 400.000 per maand. A directeur teki. Onder directeur 200.000. Dan toch bepaalde VAP'ers zien niet dat jullie fout zijn geweest. Dat jullie fout waren. Zijde witang, zo zijde, wat voor soort mensen zijn jullie? Waarom kunnen jullie niet inzien dat jullie fouten hebben gemaakt? Overal gestolen, away, financiën, sociale zaken, bakoven fabriek.
Alla sei ufufuru a kondre. Teke ome moni va kondre. En toch, unoman si ete dat de minister voor UNU, nanga AFAP top, Chandrika Pesa Santoki, unoman si ete dat aman fout. Dat we kolul ben Miranda. Na mi we kon van lastig. Chandrika Pesa Santoki, ex-inspecteur van politie, dat ama epotwan veroordeeld, drugsdealer, Samu Scotty 8 jaar straf, dat ama epotama na kabinet Guy Simons. Dat eerder ama epura ma fa DNA-lijst. Dat ama no boom, ama na crimineel, ama na disi, ama na dati. Dat Chandrika Pesa Santoki epura ma fa DNA-lijst, dat ama hiborogo potama stiekem die mevrouw Simons. Dat ete de malek muna mohabir, de kaulo dis no manchi ete dat Chandrika Pesa Santoki fout. Dan we kon mi lastig. We siki in we kaulo ede. Ucha ala de sani fu a overheid sa we fufuru. Ucha ala malabaka terugi a overheid. En uno kon mi lastig. Enige sani, Chandrika Pesa Santoki amampai mi kaulo muni verder mi no an kaulo contact. Mi hopu yere no. Wan mi sap fa we skrivi. Idris Nijpa, mi sabi fa je skrivi. If je contact mi tijdlijn na je fake accounts na direct me blokkeren. Want mi sabi precies fa we skrivi. Dus unaf kon na fake accounts, fake foto, fake name. Unaf contact mi tijdlijn. Want na direct me blok je puro. Direct. Ano den boa met taki. De goede niet nagesproken. Ano den boa met taki, maar bijna de meeste slecht. De meeste voor de man die is slecht. Maar ano den boa met taki, de goede niet nagesproken. Ciao.